ar y cyfan, mae plant o phobl ifanc sydd wedi bod mewn gofal yn dieddol o ennill llai o gymwysterau a chael profiad llai cadarnhaol yn yr ysgol. Ond nid oes rhaid i hyn ddigwydd. Rydyn ni'n uchelgeisiol, a gyda'r cymorth cywir, fe allwn ni lwyddo. Dyma rai pethau syml y gallai ysgolion ei gwneud i'n helpu ni. Dyma ein negeseuon i ysgolion. Nid yw'r ffaith ein bod ni'n derbyn gofal yn golygu ein bod ni'n teimlo'n wahanol i fyfyrwyr eraill. Rydyn ni'n byw gyda phobl eraill, dyna gyd. Rydyn ni am gael eu trin yr un peth â phawb arall, fel nad ydyn ni'n teimlo'n wahanol, neu'n sefyll allan. Yn rhy aml, maen nhw'n dweud na fyddan nhw'n ein trin ni'n wahanol, ond maen nhw. Peidiwch â thynnu sylw atom ni drwy'n trin ni'n wahanol yn y dosbarth. Dydyn ni ddim am gael ein cymryd allan o'r dosbarth am gyfarfodydd, na chael cyfarfodydd lle gall bobl eraill ein gweld ni. Parchwch breifatrwydd pobl. Ni ddylai cyfarfodydd am ofal ddigwydd yn ystod oriau ysgol. Fy amser ysgol yw fy amser dysgu. I ddeall pobl ifanc, mae angen i ysgolion rando ar bobl ifanc. Rydyn ni'n am gael cyfle i ddweud ein dweud ar benderfyniadau sy'n ymwneud â'n haddysg. Dyw'r ffaith ein bod ni'n derbyn gofal ddim yn golygu na allwn ni lwyddo. Rydyn ni am i athrawon gael disgwyliadau uchel ohonom ni, credu yn ymni, a'n gefnogi ni i gyflawni ein deheuadau. Peidiwch â defnyddio'r ffaith fy mod i'n derbyn gofal fel reswm i beidio fy ngwthio. Dwi am i chi fy ngwthio i helpu cyrraedd fy motensial. Edrychwch ar beth gallwn ni ein gyflawni. Weithiau, gall gwybod at bwy droi wneud byd o wahaniaeth. Rydyn ni am wybod pwy yw ein hathrawon dinodedig a pha gymorth sydd ar gael i ni. Nid yw ffordd un person o wneud rhywbeth bob amser yr un peth a pherson arall. Felly, hoff ymweld athrawon, gweithwyr cymdeithasol a gofalwyr maeth yn cyfaithrebu ei gilydd fel y gallwn gael cymorth cyson ganddyn nhw ym male bynnag. Cynigiwch adnoddau fel cyfrifiaduron a llyfrau. Gwnewch yn siŵr fod gennym ni fynediad i dechnoleg a deunyddiau eraill a allai'n helpu ni yn haddysg. Rydyn ni am gael ein hystyried yn unigolion. Dydyn ni ddim eisiau cael ei trin yn wahanol oherwydd ein statws a dydyn ni ddim am i'r peth ein diffinio ni. Ni ddylwn gael fy lybelu neu'n fy nystyru gan fy mod i'n derbyn gofal. Nid rif ydw i, ond unigolyn.